Хьо реза волуш хилла иза, Ӏенди? А? Хьо реза волуш хилла? А, чекх ма ца яра. Барахлит ба. Сага мер салам маршалла ду. Абу-Бакар, цхьа мукъам бахийта. ХӀинца хьайн рогӀера илли дуй? Цо ма гатте яц цунна, де дац те. Астагфирулла, цо биъна мотт дуй хьажа. Конец яри? ДӀанисур ю вай монтаж, дӀанисур ю. ХӀинца хьайн рогӀера илли, регаш цхьаьна ницкъ ца беш дерг дуй, билгалдоккхур а. Дий бахьара каггина дойли вай. А, тӀаьхьа ца висина, дӀадуьйладелла яц. 3 минот бен. РогӀера кхин цхьа илли хозуьйтур ду шуна. Регаш галдаьлла валахь, Зайнди дӀаязвера вала. ХӀумма дац, хӀумма дац. Легашна муха ю хьан иза? Ас хьоьга ма-аллара, дезаделларг дуй, халкъо ша билгалдаьккхинарг. Хьайна ма хаьий хьуна, хӀа, цхьа самукъане дерш, цхьа гӀийланаш доцуш. Кехат гуш ма хилийталахь вай. Запись еш ма дацара? А, пока репетиция. Ванди, хьо дукха везаш хьан баьхкина, нажал, цхьа йоӀ бах. Ма чӀогӀа хазахета суна цуьнан эшарш бах. ХӀун ти, хьажа хӀинца хьан бедарг? ХӀинца хьан ма гулбелла хӀорш? Хьо дукха везаш хьан гулбелла? Цара санна боху. Шаьш кечдеш хаийталаш. Кечхаш. Окей? ХӀей! Да, Дела диснарг тӀехь гур ду шуна.